Di belakang rumah nenek ada satu pohon besar. Malam itu terdengar suara tertawa pelan dari atas, seperti suara perempuan. Kupikir hanya halusinasi, tapi ketika kulihat ke atas, ada kain putih panjang menggantung, bergoyang perlahan ditiup angin. Saat mataku fokus, wajah pucat dengan rambut panjang menunduk menatapku. Lalu suara tertawanya terdengar persis di telingaku.